entekum puasaekawi bagus kameka berarti berbicara hikmah nyaon tes hikmah na puasa sehingga bagus jasa emangku hikmah ce nabi hikmah laapan betul hausken hati leleskan awak niscaya Allahal Allah, Allah. laparkan beteng orangranghausken hati orang Gu Allah kok bisa itu sih sebab dina ngalaparkan bete ngaleleskan awak didinya bakal ayat tatoharrohan bakal ayat kas sofaul gulu tak Imams Allah umafa sofa berning hati bening hati bersih hati mual bisa bagi jeleman und kayaknya hojati diri tam puasa mual benang puasaleh beteurantinaada ngajauhan watak hewan-hewan Ken awak orangku sebab orang lapar awak jadi lelis seakan-akan urangker menyiksa awak orang siksa awak orangkurang beteng laparan kurang ku kemudian H orangan jadi bersih teka rasaku orangt htT jadi bersih aneh ruh jadi suci toharot terruhpa il gu narobukallah ya Allah bakal Allah puasa lebih bagus kearan kami ingkun sebab naondina ayatmu itu na la tak ta menawa anj takwa arti naon, puasa eteta supaya jadi takwa takwa teh ta ta naon nyahukan diri urang bahwa diri urang hambaen ke Allah maka orang nuturkan aturan Allah bakal akur puasa mana Suugih je nu susah nusugih puasada minum tejima nu susah minumji suga aya perbedaan jangan susah mati isuki Sukti subuh datang ke magrib jangan sugi masa lantaran loba duit datang kalau horbajan akur Wa anta subuh khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akur baik nusugih jeung susah. Nomor kahiji, Nomor kedua bakal nimbulkan talat wa Sebab laun, hati geus bening. Ketika orang sepoe dua poe ngarasakeun lapar, awak leles. Hati beki caang, beki caang, beki caang, beki caang. Roh beki bersih, beki bersih. Nelah orang kajal manu, susah. Bar mikir gorenganan lapar te ko um, mana batur anu terus-terusan lapar timbultupatatara rahum ayaang merek Nu mata jele mandu Boga di bulan puas sama zalittan sugi tetap baikga tetap di bulan puas sama sebabna diurusku Allah <tuh>, bete kurang di lapran awak leles mulaihati nyaiknyayan nelle ke Allah Adapun lelena ke Allahnis kumaha kekuatan diri kurang, kurang namun ditanya siapaap puasa puasa daratbu kurang Sien. Sien ka Allah besi besi disiksaku Allah Allah melalui syariat

<tuh> duit nutupga duit duga duit tetep me. berarti did ayaah naon ayatnimimbulkan Kaistimewaan jiwa orang sehingga orang tertata rapih jam kurang dideleken me e, obat 2 jam Dewihiungan de, jam 5 sajam Dei waduh setengah jam di gelaskir <laughs> setengah jam di, di <laughs> <lagi> seger <laughs> <laughs> ilalaga, jadi ula, da, dididik, disiplin nusugi Nu susah tersiplin kuana bulan puasa Watasuh Khairul lakukan Ingkuntum talamun mun maneh nyaho sehingga orang terdidik tersiplin nusugi nususa tetep bae bareng bae bukan masyaallah karim nu paling istimewa la alakum ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ka Gusti Allah mantak didinya terbagi engke bakalna puasa hiji aya puasa awam puasa awam tea Hartina puasa sakuma tadi barrang tehar minum te kejimak sakit Adapun lain temmilu puasa mata temmilu puasa celik temmilu puasa malahma -malah makin bulan puasa makin dicocokkan nomak ka na tuh ban namanya hoja bogapan jegosok mata dideleken mereka televisi celly dipinuhan jadi lu puasasa kadar bete tehar zakarji dong puasawam disangsikan as sebab Iyema puasa tea. pu puasa can kas puasa Masya Allah gah haji lo macan di Haji sebab kurang mu nggak haji dengan kadardar Baitullahh doang muterran Baitullah makna daripada Baitullahh Baitullah tehinya teh bayat Allah rumah Allah kurang teh kerja di tamu Allah lamun orangrangkadar Baitullahh doang berarti ia haji dhohir ketika orang boga rasa yaitu ima Allah batin orang kapagi jeng Allah maka sikap orang bakal piluh ku adab ditataklah orang diharapun baitullah kiri kuduku maha sebab di diharapun Allah lain aja sosotinga betawap di soting kotrek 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 datang ke imah tuh bapak lagi soting tawab, bapa Tuh apa-apa tuh lihat tuh. buhara bohara. Ngerendeng juga orang Pakistan. Ada kan? Misalnya? Mending mulai laki awal deh. Tinggal anak nabe, bapak pembina amat bapak ini. Masa top sama awal orang lain? Iya bapak hebat ini. Ini jangan mah kur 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 top kekitian Wah kayaknya bapak mah gila kali di sana. <tik> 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 Maknana baitullah berarti dirinya ayah Allah. batin orang Taka pangi lajeng Allah lamunurangkap pagijeng Allah penuh kuta orang ada dipetakken ketika orang berangkat ke Aropa di Aropa orang di tongtonku malaikat Allah ngerahkan seluruh malaikat tongton ke jelemah nuker wukui padang Arahken coba hamba-hamba aca Allah sangat gel kurang ke ditonngtonku Allah ditontonku malaikat ku maha perasaan orang ketika orang dihaapan gua Allah lain dhohir batin urangtea kerjen Allah gitu keeh ketika orang di muzaliah di muzalipat mulung batu orangteskanakan nekgna lempar setan secara dhohir nurutan Kanjeng Nabi Ibrahim Alaihissalam padahal kermicenan dhohir kermicenan nafsu-nafsu u orang micenan dosa-dosa orang dosa, satu batu pican kurang nafsu orang la pi Bismillah Allahuak hawa pi Bismillahi Allahuak teraphir karena batin kurangwuudhu gemun wudhuhir baik Tapi lamun di barangan ku batin, zohir urang wudu, batin urang wudu. Zohir urang kekemu, batin urang kekemu. Zohir urang tea kairung, batin urang kairung. Zohir urang kabenget, batin urang kabenget. Zohir urang kalenget. Jadi ketika urang beres wudu, zohiron wa batinan. Mungkin bakal siap kadelena. Itu kena sholat, sholat lohir kos urang, sholat batin. Numan tak tanha anil fasha, iwal munkar sholat eta nyegah tina fahsya jeng munkar tapi kuari makan sholat pas sholat fahsya jeng munkar nah hente kecegah berarti can sholat encan sholat lah Ki haji sholat tapi ngeridit kene encan sholat kata nama sebab tetan ha'ani iwal munkar namun ki haji sholat tapi masih kene ngagulingkan ngagunakan duit Bang Can sholat kajen kuku magi. sebab bunyana bener-bener sholat tanha anil Iwal munkar Dan selanjutnya selanjutnya Ilah orang Kak datang kezohir sehingga dibukti Nanakuari boro-boro pamarentah urang gekoskira orang datang kappa urusan batin terus-terus saat orang mengurusan nini, nini, bengking tadi silaturahmi mudah dagang mudah nini. ngemetran sawah ngemetran nini. ngaji orang Maha

kurang kuari lemu muda-gudak dunia berarti orang muda-gunadak bangkek orang dituki mual jadi udah mauang duniakab aku baturtori boh murid dikumpulkan sugihnya yeah. Ayo sumbang atau mamaya yeah. <tuh> <tuh> ma. <tuh> dunia nafsu jeung setan en ngagu gulung nafsujung setan Nah, ilah kurang batin waantakho lakum ingkun lamunmun manehnya bahwa puasa eta luwi bagus lantaran not lantaran puasa tea nempoken batin urang kagusi Allah